ХӀай суна дукха дезарш, пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Бухарис, Муслимс дийцинчу хьадисехь: дийнахь Ӏуьйрина Ӏаджва олуш йолу ворхӀ хурмий даг мила велахь а, оцу дийнахь оцу адаман зе дийр дац дӀаьвшо а, базболчалло а. Кхечу хьадисехь деана, дийнахь ворхӀ хурмий даг мила велахь аьлла. Тахана цхьаболчу Ӏеламнаха боху, дийнахь Ӏуьйрина муьлхха ворхӀ хурмий даг мила велахь а, оцу дийнахь оцу адаман зе дийр дац дӀаьвшо а, базболчалло а. Тахана вай чу уьйзуш долу вон хӀаваца, я иштта вай дууш долу бес-бесара вон даашца, вай догӀмашкахь гуллуш дӀовш ду. И дӀовш дӀакъастош долчу бахьанах бахьана ду адамо марха кхабар а, иштта цхьаболу кхачанаш а, цу кхачанийн коьртехь хурма ю. Нагахь санна и адаман дегӀах и дӀовш дӀакъастош ца хилахь, герга ду-кх адаман, цунах бахьана хилла рак цамгар гучуяла. Цундела шен дегӀах и вон хӀаваъ чу ийзарца, я бес-бесара и вон даашца даарца, цуьнан дегӀехь гуллуш долу дӀовш дӀакъаста луучо хӀора дийнахь Ӏуьйрина метта чевнна тӀе ворхӀ хурма яийла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и билгал ма дара, цу дийнахь цунна зе дийр дац дӀаьвшо а, базболчалло а. إلا أن نقول سبحان الله.